go back and everything. Right? So, alright, for my two chairs, mi did have a balance of what, 10,000 left, right? So mi a go pay it. Mi a go pay mi bill right now. Yuh know, 'cause it was nice doing business with you. And it's nice to know that Bibi a support you as well too. So this is my balance for my two chair, and I thank you so much. You know. Mi want to get this problem fi get him out a yard. Yeah. But Suji come up and up and left mi. So mi glad fi dat, man. Yeah, man. 'Cause him, dat one, a good. Yeah, cut. Man, so you have everything already? Everything, I have a machine. All you need is a student. That's all. That's all. All you need is a student. So any student, anyone out there wanna learn to do this farm, wanna get the skills, wanna learn a trade from Sam. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wash out too. Aye, aye. Oh. Weh yuh go lay black? Hey, when mi have bill, mi a go lay black. And white. And dat di members dem a ask for. Concrete, give mi some mortar. Concrete. So, no, listen, I want to wash out too. Go on that side there. Oh, good. Go, go. Come up with a bus body, you know. Hold on, hold on. What yuh seh, go on, that's why I tell you so. Go over here, step over here, so. You know, no, I miss the step. That is, you know, go up. Oh, see boom with a pair thing there. Where yuh get that boom? How yuh get it? Hmm? That pair something. What I take them off? Pair? Harvey. Pair and what? What I take them off? Harvey. What I take? Dem seh that slice of pair. Go on, go on. Take it, so I show you. Take me that. Come on, that T-shirt stick to the, no, that T-shirt, that, that, that. Not, not. No, I'm saying not, not. Here? Yeah. That, no. Latisha. Latisha. Latisha is her name? Natisha. Latisha. Natisha. Natisha. Ask her. No, it's not. Are you, oh, are you a spread Natisha name wrong? Aye, aye. Daddy, what? A him, come here, everybody seh, yo, Natasha, Lakeisha. And I seh, oh, it's Natty, no? Natty. Natty Dread. Natty Dread. Oh, Natty Dread. Yeah, that Natty. Oh, Natty Dread. Hey. It's inches right now. Don't touch it, don't touch it. 18, I said. No, let it stay. No, quite. All right, just at 8. Hold on, just a second. Hold on a second, come on. Four. So Baja watch him student dem right now. Baja is not here today, so the student dem in charge. Right, Kedan? Yes. Baja is not here today, so the student dem in charge. So, dem a perform the work even when Baja is not here. 18. Hey, hey, hey. Don't touch it. 18. 18. Alright. Student dem a work, man. Student know wah a gwaan. Teacher is not able, the student dem a put it in. Yeah. Learning process, you know. More time you go, you can see it. Yeah, team a gwaan good from what day. Yeah. Team a gwaan. Yeah. So this, it's a plus. So when the teacher see wah a gwaan, it's a plus. When he come and see seh, yo, the man dem a cast. Natisha and the clean team. Clean team leaders dem deh pon bucket. Bucket. The ladies dem deh pon bucket. Get out. Money there, John. Yuh seh 18? Yeah, man. Yes, I. It's baby dream. Hey, yuh soon come tie wah? Can yuh see it? Then when mi have baby, mi a go lay block. Oh. Watch it now. Weh yuh go lay block? And when mi have baby, mi a go lay block. And white. Why? I go lay black and white. Yuh can't do, can't lay black. Move on, move on, move on, move on. We're going to put down black, yeah? We're going to put down black. No, mi a go lay block. And white. The black and white. Wait, mi a go tie steel now, and then mi have baby, mi a go lay block. Watch. Hey, me. Mi a show unu something. Yuh seh yuh show dem, alright then. Yo, you know. I think we pregnant now, we can't do too much hard now, but mi a tie steel already. No lie. Weh mi nuh tie steel up pon mi yard. Weh yuh use the string? Mi tie steel up pon mi yard. Weh yuh use the rope? Binding wire. Oh, she know wah a gwaan, and a rope. She never use rope. The last time mi hear somebody seh dem a tie steel, dem come with rope. Yeah, rope. And a tie the steel. Yeah. So it's good fi see the members dem a work when Baja is not here, you know. So we see seh dem can take it on. Mine look like yuh a sick that one that while ago, you know. No, man, nuh sick. Right pon top. Yeah, yeah. Little bit of something. Little bit of something. So a gwaan inna di labor room. Smile, move yuh belly out of di way. Yeah. Labor room. So a gwaan inna di labor room. Yeah, dem seh yuh a straight mortar, cement and water. And dat di members dem a ask for. Concrete. If yuh watch dem, see how dat painter, see what painter face look like deh. Di bucket. Concrete. Lady. Hey, what can we come? Come watch wah gwaan. Alright, take off that first. No, mix some more. No, mix some more. Take off. Because I write this over there. One more in there, so. Premix. Yeah, man, the excavator work. See, man. Yeah, just relax down and go down well like that. No yes. No rush. No watch no face. Come down there, just. So one of the cushion. Yeah. So for the seat part. No, back part. Oh, the back part is. Yeah. Prefect, what is it? Fit tight. Hold the back part. Yeah. Oh, hold on there. Oh, but a di hole dem up deh so. Di hole up deh so. Yeah. My next one a go come round deh so. Eh? Or you call me? Yeah. And di boss seh dat it a go up on di back. I just screw it. Can you screw something on it? Oh, yeah. So, baby, yuh buy dat one deh? Yeah. Yuh want dat, baby? Yeah. Wow. Yeah, yuh mek sure call mi and seh, "Baby, come try it." Try it. Yeah. Yeah. So yuh know seh mi own dis, though. Oh. I'm a veranda. Yeah. So my two, yeah. Almost. Look, him seh yuh have di two cushion dem too? Three of dem, yeah. Three of dem. Three piece. Yeah, dat one. Oh, di three piece. So di way deh. So two Okay, two inna one. Two inna one and two inna one. Yeah, baby. This side fi di back. When this screw up on it? Take your time. Eh? Go doctor today. Yuh go doctor today? Come tell mi what happen. Yeah, and tablet fi back. Yuh get tablet fi yuh back? Yeah, pain and back. Yuh get tablet fi it. Come tell mi, so wah gwaan wid di health? What kind of health issue yuh have? What kind of problem yuh have now? Blood pressure, blood pressure high. Blood pressure high? Yuh get some tablet fi it. A di same blood pressure mek yuh get di stroke? Yeah. And it high? So I want piece of di next stroke mi get, yuh know. Eh? I want piece of di next stroke mi get. I nuh hear yuh. Dem want feel seh next stroke again mi get again. Oh, dem want feel seh? Mi want feel so. Oh. Dat's how mi feel when mi get it, when mi get di first three. Di first three, dat's how mi feel. Oh, when yuh get di first three strokes? Yeah. So yuh feel like how yuh feel now? Yeah. Di pressure high? Yeah. So a three strokes yuh get already? Yeah, three mi get, man. Take your time. A whole heap dat yuh get already. So, mi can't walk, yuh know. Mi can't walk. Yuh can't walk. And mi go, if mi go up a place, if mi go up a di barber shop, up a di way so, I will take a taxi coming back. Mi a go up a school, man, beg big bridge at mi a school. Can't move on. Mi call mi son, him nuh pay mi no mind. Your son? Him still have yuh van? Like, if him have di van, him supposed to come give yuh some help, yuh know, try fi bring yuh round. And even di work weh yuh a do now, yuh need fi get some help. I'm sure him seh, him seh, him can go up so get himself. Mi seh, if yuh can, it's alright, yuh know. No, no, no. That's all I wanna know. Yuh notice di foot one a lean now, because what? Di one a short. So yuh see 9 inches, so yuh have to tell yuh son. And no, but when mi stretch di tape and so, and dem go back in. Oh, yuh go back in? Oh. Mi go call time, man. So yuh have to go measure it back over? Take a dressmaker use it, man. Okay, oh, dem one deh. Yeah, man. Okay, mi know dem. Dem one a di tailor one dem, di dressmaker one dem. Just true, dat one a lean, no. Dat one a lean so. Oh, dat one yah slightly. Yeah, because what, when mi get it pon dis so, all dem have to mek surgery put on fi mi. Yeah, yeah. Surgery put on fi mi. Because dem don't agree and because. So which part yuh want dis fi go up deh so? No, mi just want dis finish up and put up on di side and get it up like dis. Oh, yuh want get it straight? Yeah, man. When time we go, so we go pon di concrete and measure it. Yeah, and measure it level. Pon so, pon so, pon so, just cut dem equal and some level. Yuh can see seh yuh need some, yuh need help, yuh need a second though. Somebody weh waan learn, dem can learn so much from yuh, yuh know. Anybody weh waan fi learn fi do di welding and even fi mek dis chair. Mi waan fi learn. Mi waan learn. Mi waan learn. But then mi a learn so much. Because yuh. Come, mi call stove, yuh know. Stove? Yeah, mi mek a coal stove. Coal stove. Mi mek coal stove. Mek coal stove, so yuh tek all di pot. Yuh put down. Right deh so, right deh so, put di pot. And yuh seh coal stove, and yuh seh pot. So yuh can put it up and tek pot, tek out meat and put inna di pot. Oh, so like a twin coal stove, like. Yeah, but dat one a tail part a it. Oh, mi never see dem coal stove deh before. Yeah, man. So weh dem use fi mek coal stove? Dem use di same something, man. Di same rim. Oh, rim. 12 rim. Oh, rim. Mi, fi tell mi, still mi use 12 and 13 rim. Right? Oh. So, di stove deh so a down so. Okay. Yeah, one on each side. Man. Yeah, 'cause, well, I'm really pleased and I'm really happy with my chair. You know, I'm really happy with my chair. Eh? Send the picture. Oh, you want mi send the picture to give someone? Yeah. Oh. Oh, you want somebody see the work yuh do? Yeah, man, dem a go, dem need to support you as well. Buy a chair. Dem a buy a chair from you? Him a whole heap a friend, man. Him a whole heap a friend. Whole heap a friend. And Christmas a come now. Yeah? So him can see the video as well, too. Yeah, like our video. Him a go see the video with the chair. So this is my two chair dem. Ready with the cushion dem fi go on and everything. With a smooth down, so this is it. This is it. You see, Rasta Jackson, the man hardly can help himself, and him a try, you know. And you have some man who won't even try fi help demself. Same way, you know. You seh him can learn the trade. You can mek all the gate, you know, the grill, you know, the grill gate dem, huh? Yeah. You put by your house, huh? Man, you can. Oh, so out of the building house, see, out of First Street, Second Street, and house man deh so. Oh. See the brick house up on the side. Yeah, yeah. A him? A dem man a build the grill and dem ting deh. See the gate, you see the pon the monster gate. Yeah, a him. A dem man a build it. Oh, so mi see that gate deh, you build it? Okay. When I come. A him. Yeah. Some big, big metal one. Big metal, big gate. Yeah. Dem man a build it, man, man natural with this. Man natural, yeah. Dem man a can build it, so you see dem ting, you see dem man a, this a nothing, man. You want see the gate dem man build, huh? And put on pon the house over deh so. See, big gate, I think a Mangan, Port Royal. The big gate, I mean, big gate, big, big gate. Big, big. Yeah, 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 how much now, Sam? 65. 65. We want get you fit up, you know, because we want try get you fit up with your medical, because basically, a only pressure pill yuh a tek at the minute, right? A only pill fi yuh pressure. So, what dem seh bout yuh walking? She just give mi tablet. She can't give mi too much painkiller because of the pressure go up. Oh. She seh it raise the pressure. So the way how yuh walking, did she mention anything about that to you? Like, I try fi ease the pain. She a try fi ease the pain? Yes, so I ease the pain off of mi. Oh, and so when yuh walk, yuh get pain? Yeah, no, mi feel pain, man. It's like I'm sit down also. And get up, I can't move off fast. Can't, the pain. I put mi back, man. Take your time, you know. I think that's kinda. Take your time, sit down. That kinda unbalanced. So, you wear pull-ups and anything like Pampers? You know, wear that thing there. Okay. So, but, so, alright, what mi a try fi get fi understand though, how you feeling in yourself, health-wise, you feel? Yeah, alright otherwise. Yeah. So just the pain weh yuh feel. And she nuh seh, nobody nuh seh anything to you about the walking, if you can. No, but she a tell mi an express. Oh, sure. She get him out an express. Okay. So, she want get official address and go in. Like a therapy? No, no, no. Seh dem test yuh, dem test yuh heart, dem test yuh liver, this, that, and dem know. Seh di, something like $4,000. $4,000? Yeah. Fi go get di test? True, true, no, man. Okay. Oh, so she da bring yuh? Or she da tell yuh where to find it? Yeah, look at mi, di direction fi find it. Oh. So yuh just pay di $4,000 and then go see. Yeah. And hear what dem have to seh. And go and do what dem seh. And hear what dem seh. Yeah, yuh need to and see if anything can get treated. Because di only thing yuh take right now at di minute is just di painkillers and di pressure pill. Yeah, pressure pill. And yuh seh di doctor nuh really waan give yuh too much thing fi take. But dem never explain to yuh by di way yuh walking or if it can come back or. Long while, man. Long time ago, yuh know. Long time. But about 2 year now, man, I see dem. 2 year now yuh nuh see dem? 2 year now, I see dem. Yeah. Past Saint Joseph. Oh, dat yuh main doctor? Yeah. Oh, so whenever yuh waan get yuh medication, yuh just go and refill it? Yeah, but she give mi a letter fi give dem a comprehensive. Oh, okay. All right, to get it refilled. Yeah. But yuh still need fi find out wah a gwaan, yeah, if, man, over di time, if it can get better, yeah, or, man, something. But as weh yuh seh, yuh got a place where yuh can get some better results. Yeah, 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 yeah. So far, yuh get three strokes. Weh yuh get dat back to back? Mi a do a house, a place deh. Cross di waters, a Hellshire. And di man pressure mi, pressure mi, pressure mi, pressure mi. And mi a tell him seh, "Cool nuh, man." One time mi seh to di man seh, "Wi go back, all a some 2x6 can mek rafter, can mek scaffolding." Scaffolding. Di man cuss and a gwaan bad, yuh know. And start, and mi fi go a mi yard, seh mi can go a mi yard, yes, man. And di bredda go deh so, bredda go deh so. Oh. And when it come to di test, yuh know, 'cause one people in di window, when it come to di test, him haffi come seh, "Bwoy, yuh know, wi a go waan rafter." Mi seh, scaffold. Mi seh, "No, mi cyaan tell dat. Mi cyaan tell dat, because mi a tell yuh weh yuh want. And yuh a tell mi anything, mi can go a mi yard, no problem." Yeah, yeah. Because di house, di place wrong, yuh know. Because watch out. A back a yard, and put di house yah so. Okay. Dem about 6 feet from di post. Mi seh, "Bredrin, watch out. Dat cyaan work, yuh know." So mi seh to him seh, "Watch out. Mi di veranda 20 feet. Him cyaan, him sit at 20 feet. Because a Ford 150, a Ford 150 a 23 feet. So, how yuh expect again? A 23 feet, dat cyaan work." So, but in terms of the strokes, over there yuh get di first stroke, yeah, on di work site? Yeah, man. Oh. And mi come home di following day was Christmas Eve, and mi come in Christmas Eve. And mi beg bwoy a buy a drink a rum, bwoy a buy a bottle a rum, bwoy a come throw out one drink and seh, "Bwoy, mi nuh want it, mi nuh like how it taste." And mi get up, man, and get up, and mi fall down. And mi get up and stand up again, fall down. Mi seh, "No, it's not right, man." Right. It's not right. So, mi just cool off. And mi keep it fi about a week. And mi go and tell him seh a strokes, mi get a minor strokes. Minor stroke. Minor stroke. So yuh get di strokes inna yuh sleep. And inna yuh sleep yuh get di stroke. Yeah, look so, look so. So watch it out now. When mi go do di house, man, when mi start di house, man, start di house. How hill. So mi start di house and down and so. And come, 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 come. And when mi finish di house, mi have di bank in front a mi. So, di man a brother, next to man come to mi and seh, "Bwoy, watch out, yuh come over so." Seh, "Yeah, man, mi a come, mi done come." But di joke bout it, yuh know, man short a water, right? Inna River Must. So, mi build a ratty tank underneath di house. Di house. Yeah. Mi dig and put di tank down deh. And Di rain fall and him go in deh. Get water. A so him get water. And a man capture it and do fi him also too. Okay. Alright then, so. So him get water fi it. Yeah. So that was the first strokes weh yuh get, right? And the next three come after? No, the first stroke, first stroke a place a house, mi a build a place deh. Mi a build a house a Hellshire. That one a Mandeville. And the next one up a Kingston Shopping Centre. Shopping Centre. Just stand up and see, and just see the whole place a go so, and mi hang on pon the post. And mi, oh. And mi hang on pon the post, yuh know. And dem bwoy draw one box. Mi siddung pon the box. And Caesar carry mi hospital. And him immediately up and down the place, up and down the place. Up and down the place. Oh. Up and down the place. Up and down the place. Well, woman, well, we just need fi go to the doctor then. Yeah, man. Check and see what dem a seh and, yeah, man, if everything is recoverable, we can get recover back and everything. Right? So, alright, for my two chairs, mi have a balance of what, 10,000 left, right? So mi a go pay it. Mi a go pay my bill right now. Yuh know, 'cause it was nice doing business with you. And it's nice to know that Bibi a support you as well too. So this is my balance for my two chair, and I thank you so much, you know. Mi want to get this problem, get him out of the yard. Yeah. But so they come up and left me. So mi glad fi that, man. Yeah, man. Because him, that one, a go come fresh water and yuh have to siddung pon it, see. Because sometimes I have like so. Yeah, no, dem can't siddung pon it, so. Yeah, man. So thank you so much, Sam, and continue the work. And I hope some of these young ones follow your footstep, or somebody can come and learn the trade while you want to teach them. Yuh know what I'm saying? You know? Yuh know what I'm saying? Hopefully we can find somebody who want learn and we can come put dem beside of you to learn the trade. 'Cause yuh gonna need some. Yuh can make money out of it, yuh know. Of course. Yuh can make money out of it, yuh know. Of course I can. Because what, if yuh sell one fi $1,000, yuh see. Yuh sell one fi $1,000. Yuh can make one a day. Yuh understand? Yeah, yeah. One a day, easy. Easy, easy, easy. 'Cause yuh only want look how thing cost, alright. Too much. Even no, this, I'll straighten this. I feel with this one. One at top, this one, this one. Oh, that go pon it? Yeah, man, just straighten this, this, straighten. Okay, okay. So yuh don't want somebody to come cut dem for you? No, a machine can cut. A machine. Yeah, a machine can cut. No, no, no. So you have everything already? Everything, I have a machine. All you need is a student. That's all. That's all. All you need is a student. So any student, anyone out there wanna learn to do this form of, wanna get the skills and learn a trade from Sam. I finish clean up this. I mean, the machine for this. You have the machine for it? Yeah, the machine for this, clean it off. I can take it over and leave. Just sit on top of this. On top of this, so. Yeah, and sand, the sand. Now that, mi a go search for somebody for you, somebody who want to learn. Yeah? Yeah, man. You need somebody beside you. You need a wings of steel, you know? You need someone next to you. Yeah. To give you support, give you some strength, and learn the skills at the time. So, alright then. Here, Sam? Yeah, man. Thanks a lot, yes, sir. Yeah, man. No problem, man. No problem, man. And I'll keep you up to date on any sales that come in, right? Yeah. Yeah? I'll keep you up to date. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kerry Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better